Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi anzalal Qur'an hudal linnasi wa bayyinatin minal huda wal furqan. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Iyyahu na'budu wa iyyahu nasta'in. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasul. Allahumma salli ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amma ba'd. Hadirin hadirat jamaah tarwih engka riporio ri Puang Allahu Ta'ala, sikuma sisullena pettangnge natajangnge, sikuma sisullena essoewe na wenniwe, sikuma sisullena cekke'e na pellaewe. Alhamdulillah, ri lalenna iye wettuewe engkani muttamai wenni ma-28 uleng Ramalang. Berarti 27 puasa labe, nennia 27 kallana ye de nasempa mappuasa. Ya, makkutoparo 27 tarawih labe. Dan tentu berbagai ibadah-ibadah lain yang telah kita laksanakan, baik yang hukumnya wajib maupun yang hukumnya sunat. Natopada mello doang mani ri Puang Allahu Ta'ala, mamuare'i ibadah-ibadah yang telah kita laksanakan dan insya Allah yang akan kita laksanakan natarimai Puang Allahu Ta'ala siba madeceng. Amin ya rabbal alamin. Selanjutnya, salawat dan taslim kita peruntukkan kepada junjungan Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad. Nabi yang menjadi panutan, Nabi yang menjadi ikutan, Nabi yang menjadi khatamun nabi, penutup dari semua nabi. Jamaah tarwih engka riporio ri Puang Allahu Ta'ala, insya Allah pada kesempatan yang berbahagia ini, izinkan saya mengangkat satu judul ceramah, yakni tentang ibadah-ibadah yang terus mengalir pahalanya. Ya, apa ibadah-ibadah atau amalan-amalan yang kita lakukan selalu mengalir pahalanya. Walaupun kita sudah berpulang ke rahmatullah, pahalanya itu selalu ikut kepada kita. Jamaah tarwih engka riporio ri Puang Allahu Ta'ala, ri lalenna Quran malebbie siddi ayatna Puang Allahu Ta'ala ramperi makkedana, "Kullu nafsin sa'iqatul maut." Semua yang bernyawa pasti merasakan mati. Nah, sekarang siapakah yang bernyawa? Yang bernyawa tentu adalah, ya, taneng-tanengnge mati. Olokolo'e bernyawa mati. Manusia juga bernyawa mati. Malaikat pun juga mati. Jadi semua yang bernyawa pasti merasakan yang namanya mati, naseng Puang Allahu Ta'ala ri Quran malebbie. Jadi, pada hakikatnya kita hidup di dunia ini sebenarnya kita menunggu giliran. Appanna pi generati gilirakku iya e. Nasaba depa to messu mita tajang ri lebo'na ye linoe, memang Puang Allah Ta'ala napattentu memenni tassiddi tau siaga umurutta. Misalnya si A riwerengngi umur seumpamanya 70 tahun. Narekko narattini 70 tahun, ya sudah, kan kami kurro. Ya, fa iza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Narekko narattini ajjalenna siddi tau, de naweddingngi majukan, de tau dipasoro. Ya, ini. Jadi, sekali lagi, pada hakikatnya kita hidup di dunia ini adalah menunggu giliran. Kapan kita punya giliran? Nah, narekko siddiwe tau leleni ri pammasena Puang Allahu Ta'ala, ya tentu dena nakibu amala. Ya, tentu dena naberibadah nasaba mateni. Naikia naseng Nabitta engka amalan-amalan rifegau, namuni mateki tilo engkai maccinrola iro pahalana. Aga iro amalangnge pura rifegau? Naseng Nabitta, "Iza mata bna Adama inqata'a amaluhu." Narekko mateni ana eppona Adam, mappettuni amala'na. Illa, kecuali tellu, ya, naseng Nabitta, illa min salasin, engka naseng Nabitta tellu pahala yero amalang-amalang narekko pura ripegau, namoni leleki ri pammasena Puang Allah Ta'ala, tette'i engka pahalana ti maccinrola. Tegena naseng Nabitta ero telluwe amalang-amalang yang senantiasa mengalir pahalanya kepada kita. Yang pertama adalah sadaqatun jariyah, amala mallari. Tegena contona amala mallari. Pada-padanna narekko massumbaki ri masigitta, kemudian ero sumbangatta yellingeng kipas, selama maccenne iro kipase, selama ripake iro kipase, selama itu juga mengalir pahalanya. Walaupun kita sudah berpulang ke rahmatullah, maccinrole pahalana iro. Contoh lain lagi, ya, massumbaki ri masigitta, kemudian iyaro sumbangatta yelling semmeng, kemudian ipake semmengnge mabbangung masigi, arega mabbangung tempat wudu, onro ajjennekeng, selama ripake ro onro ajjennekengnge majjenne, selama itu juga mengalir pahalanya. Itu yang kita maksud sadaqatun jariyah. Ya, pada seumpamanya ye ballongnge, ya, ipatuo makkukkuewe ro massumbangnge, ya, itu tilolongeng pahala walaupun berpulang ke rahmatullah. Ini yang pertama, naseng Nabitta selalu mengalir pahalanya di dalam bentuk sadaqatun jariyah, iyanaritu amala mallari. Kemudian yang kedua, iyanaritu au ilmin yuntafa'u bih, ilmunya yang dimanfaatkan, apakah paddissengeng lino, yarega paddissengeng agama. Misalnya, maccaki mengaji, rifaggurui wijatta mengaji. Ya. Selama wijatta yero mengaji, tilolongeng pahala, idi lolongeng to pahala, walaupun kita sudah berpulang ke rahmatullah. Nah, ini. Jadi, ya, mappaguru miro mengaji. Jadi, alhamdulillah, guru-guru mengajitta, ero maakki kampong, ya, selama ero furewe nafagguru mengaji, macca mengaji, lolongengi pahala ero mengaji, ero nai gurunna lolongeng to pahala. Ini juga jadi, oh, ilmu yuntafa'u bih. Idi seumpamanya orang tuaewe, ifagguru wijatta mengaji, sarekkuammengngi, ya, niga nammissengi baja sangadi tollele ri pammasena Puang Allah Ta'ala, nangajingekki. Ya, sesanna to sesa tauwe, ya, biasa ero mabela-belawi, mabela-bela mangajingengi tomatoanna. Ya, nasaba memang dene kene fagguru, tapi idi biasa fagguru wijatta mangaji, itu kita punya harapan, ya, niga nassengi baja sangadi tollele ri pammasena Puang Allah Ta'ala, ke mangajingekki. Kemudian yang berikutnya lagi, ifagguru massumpajang. Ya, ilmu yang dimanfaatkan. Selama iro wijatta rifagguru massumpajang, ya, lolongeng pahala, idi lolongeng to pahala. Ya, namuni leleki ri pammasena Puang Allah Ta'ala, tetap kita dapat pahala. Nasaba iro wijatta gara-gara ira idimi paggurui massumpajang na macca massumpajang. Pada narekko mangaji, gara-gara ira idimi paggurui mangaji na macca mangaji. Narekko makkedaki, "Fikini ro caraku paina yaddi, loka pagguru wijakku mangaji, na jama-jamakku ji, bae, padat ladde jama-jama linoku e." Solusinya, iro wijatta yantara'ni lao mangaji ri guru mangajiwe. Yantara'ni dengan catatan ipantauwi, de naiti bawami mangaji nampa yalla pessang. Kita pantau. Bagaimana cara kita pantau? Minimal ko lisuni mangaji, itaneni, "Nak, agaro tabaca onnang idi wettu ta mangaji?" Narekko wijatta langsung najawab makkeda, "Oh, anu ambo, anu indo, nangnge ubaca, nangnge Qul huwallahu," yakin makkeda ero nangnge wijatta lettu'i mangaji. Tapi narekko seumpamanya itani na, agaro tabaca onnangnge wettu tajokka mangaji, na de'ga nisseppau, makkeda, "Agaro di, agaro di dibaca?" Ini kita coba telusuri, lettu miga mangaji ki guru mangajinna, nasaba sessanna nanae de' tunakku maneng, itoi makkuewe. Yasengngi lettu mangaji ki guru mangajinna, we, naliwami bolana gurunna. Itanaini onnangnge aga tabacana, agaro di, ai wallufaini. Ah, ini kita pantau, kita coba tanya guru, kada kemiga lettu mangaji. Kemiga lettu mangaji. Ini karena itu adalah tanggung jawab kita. Jadi sekali lagi, yang kedua, nasa Nabitta yang selalu mengalir pahalanya walaupun kita sudah berpulang ke rahmatullah adalah ilmu yang dimanfaatkan. Bukan saja ilmu agama, ilmu umum. Idi guru wis ri sikolaewe. Ya, selama niat kita karena Allah jokka mappaguru, ya, yang mappaguru bahasa Indonesia ga, mappaguru bahasa Ugi ga, matematika ga, ananatta macca, selama anatta manfaatkan iro aga ya, appagurungnge, selama itu juga mengalir pahalanya. Bahkan ka biasa wengkalinga makkada, narekko engka tau ipaguru makkibbu bandang-bandang, kemudian iro tauwe macca makkibbu bandang-bandang, kemudian napake ro bandang-bandangna mappabuka ritu mappuasewe, lolongengngi pahala iyero onnangnge to makkibbu bandang-bandangnge, idi to mappaguru lolongeng to pahala. Bandang-bandang mi he. Apalagi ku ilmu lain. Yang jelas dan kesimpulannya makkeda, ilmu yang kita manfaatkan itu terus mengalir pahalanya. Kemudian ketiga, nasa Nabitta, "Au waladun shalih yad'u lahu." Anak yang saleh selalu mendoakan orang tuanya. Engka anana simata millau doangengngi tomatoanna, "Allahumma ghafirli wali walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira." Ya, Puang, tamasekani, tamasei kedua pajajakku, pada toha namaseku ri wettuku baiccu. Anak yang saleh mendoakan orang tuanya, malemma'mi rifoada, malemma'mi kita katakan anak yang saleh, tapi melahirkan dan membentuk anak saleh itu perlu perhatian khusus. Apalagi saat sekarang ini, di mana era globalisasi dan teknologi semakin canggih dan modern, pengaruh-pengaruh dunia sangat luar biasa, terutama HP. Terutama HP. Ena cemmini ta HP, ai sipanrasaki. Ena cemmini ana'e HP, sipanrasaki. Tapi HP memang ada baiknya, tentu ada juga buruknya juga, tergantung pada pemakaian kita. Ya, maga bateta, narekko loki ti makessing, makessingi, tapi narekko loki ti masalah, masalah tu ero HP, apalagi kalau namanya HP Android. Nah, kita kembali. Denre ki rampe makkeda, tidak semudah membalik tangan untuk melahirkan dan membentuk anak saleh. Butuh perhatian khusus. Ada beberapa petunjukna agamata, kedua tellu petunjukna agamata, bagaimana bisa kita melahirkan dan membentuk anak saleh. Yang pertama, nasa Nabitta, "Addibu auladakum qablal wilada." Didik memenni anatta ri wettu de'napa najaji. Ah, iya hadisna Nabitta e sangat mendalam sekali. Bagaimana caranya mendidik anak na belum jadi, belum lahir? Tapi makkeda Nabitta, didik memenni, fagguru menni ri wettu de'napa najaji. Nah, tentu ini tergantung pada orang tuanya. Maga idi tomatoewe, ayah, ibu, calon ayah, calon ibu, magamai perilaku-perilakuta. Narekko engka siddi tau mengandung, kemudian timang narkoba, kemudian timang miras, ai, masolang itu wijatta. Nasaba dalam dunia pendidikan itu engka dua pengaruhi pertumbuhan dan perkembangan anak. Ada yang namanya hereditas, keturunan, dan ada namanya lingkungan. Nah, narekko idi tomatoewe simata yang mammiras, yang mannarkoba, itu anak nanti akan terpengaruh pada saat dilahirkan. Bahkan bisa terjadi gangguan psikisnya anak itu gara-gara narkoba, gara-gara miras itu. Nah, inilah naseng Nabitta, pakessingi memenni, didik memenni anatta sebelum de'napa najaji. Artinya orang tua sangat menentukan. Pakessingi meni kedota idi tomatoewe. Nah, ini agamata e. Pakessingi meni sebelum de'pa najaji wijatta. Kemudian yang kedua, narekko jajini wijatta, burane ibangengngi doccili ataunna, ikamakengngi doccili abiona. Narekko makkunrai, ikamakengngi doccili ataunna, ikamakeng to doccili abiona. Kira-kira aga maknana manengka lo ibangeng iyaro anak-anak baru jajiwe? Nasaba naseng Nabitta, "Kullu mauludin yuladu alal fitrah." Anak yang lahir itu seperti anak yang suci, bersih, mapaccing. Nah, alangkah bagusnya seumpamanya engka anak-anak baru jaji, tappa ero nengkalinga makkeda, "Allahu Akbar, Allahu Akbar." Asenna Puang Allah Ta'ala nengkalinga. Itu terekam, rekamannya sangat tajam. Narekam iyaro yengkalingewe. Narekamlah dengan rekaman sekali lagi sangat tajam. Imi kongka tappa jajinna iyaro nengkalinga makkada, "Cinta-cinta karet sana sini lengket." Ai, aja tehera ketilo lengket. Ina maraja matu tilo tu lengket. Magi nappakkoro, nasaba iyaro tappa narekam, imiro lengket de tina bunga narekam. Lengket. Apa je ko purani botting, makessing sa tilo lengket, tapi ro jadi masalah lopo, de pura botting tiloni lengket. Ah, ini. Ini pappagurunna agamata ihe, ibangengngi doccili atau, ya, ikamakeng doccili abio burane. Jadi, kita coba laksanakan seperti itu. Saya kira, tomatoa malebbiki, silessureng malebbiki, itulah yang kita perhatikan itu. Kemudian berikutnya lagi, petunjuk agamata, diberikan nama yang bernuansa Islam. Nama-nama yang bernuansa Islam, misalnya nama-nama nabi, ya, seumpamanya Ibrahim, ya, Yunus, Yusuf, Muhammad Yunus, Muhammad Yusuf. Kenapa kita punya seperti itu? Nasaba ero asengnge adalah sennu-sennureng. Sennu-sennureng. Bahkan menurut agamata, nama adalah bagian dari doa. Doa. Bisa juga nama-nama Ogi, misalnya Ambo Longi. Ya, dengan harapan supaya mallongi-longi matu cita-citana, prestasinya matu mallongi-longi minri yase. Ya, itu bisa. Sebab sennu-sennureng, ada doa. Sekali lagi, nama adalah doa. Parilodangeng. Imi ko nasengngi anakna La Sijagguru. Oh, tajangngi massikola Sijagguru matteru. Carana, yolli sibawa, oh, Sijagguru. Ih, nireka Sijagguru, mallo tesi. Nasenna La Sijagguru. Ah, ini. Ini apa artinya, berikan nama, petunjuk agamata, nama yang bernuansa Islam. Dengan harapan nama itu adalah sennu-sennureng dan nama itu adalah bagian dari doa. Kemudian berikutnya lagi, setelah itu kita didik, ya, ini pendidikan karakter. Makkukkue anana'e, pada iritani jauh beda pada masata dengan masa anak-anak sekarang. Ipitte tana bare' meni je anana'e makkukkuewe lalo mattabe-tabe. Iye mega lalo mabbungkilang ki yolota. Idi yolo, riolo idi, nampaki natangnga tomatoatta, ipahani maka namparekki ro. Makkukkue anana'e ki sikolae, igoraini je, je temmengkalingawi. Ti mabbungkilang, de iro tabe-tabe'e. Ah, mabela tabe-tabe'e. Ah, inilah kita coba bentuk karakter anak kita. Mulai dari rumah dulu. Ya, sibantuni idi guru ri sikolaewe. Bagaimana bisa membentuk karakter anak. Nah, ini semakin hari semakin jauh. Yang mana tabe-tabe, dan itu tabe-tabe'e sesuai konsep agamata, mappakalebbi. Nah, inilah kita menyatu antara guru dan orang tua, bagaimana bisa membentuk karakter anak kita. Nasaba akko idi mi guruki sikolae kewalahaki. Na de meto ya siddi anak iye bentuk karakterna semakin hari semakin jauh yang namanya karakter. Nah, makanya itu sekali lagi, idi tomatoewe di rumah hendaklah kita coba bantu teman-teman guru sekolah membina yang namanya karakter daripada anak kita. Jadi kita coba bentuk karakternya. Di samping juga ada pendidikannya. Saya kira seperti itu barangkali sebagai kesimpulan bahwa dalam hidup dan kehidupan kita di dunia ini hanya sementara saja, dan kita nanti akan menuju kepada kehidupan yang kekal, kehidupan yang abadi, dan yang dibutuhkan nanti di akhirat adalah amalan-amalan kita sewaktu kita hidup di dunia ini. Dan alhamdulillah, naseng Nabitta denre kirampe engka tu tellu amalan-amalan yang terus mengalir pahalanya walaupun kita sudah berpulang ke rahmatullah. Mudah-mudahan idi ri masigitta e, makkutoparo ri kampotta, Puang Allahu Ta'ala senantiasa merekki ati macenning, ati mattugengkeng untuk menerapkan berbagai amalan-amalan tersebut sehingga mancajini saba nasabari selamaki ri lino dan selamaki ri akhirat, insyaallah. Amin ya rabbal alamin. Sikunirlo, lebih dan kurangnya mohon dimaafkan. Wabillahi taufiq wassa'adah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.